Yamingalan Dwarata Hisain de Hindu Da Devaka Dothana Narikesandi Atha Thaindinsa Mingalan Dedidan Dewa Devena Dava Baba Vinadana Dava Loka Hidataya Mingalan Dambanama He Evume Dudan Ekandamayan Bhagava Dawatiyan Viharati Siddhavondeya Natha Bindikata Arambe Athako Nyatra Devata Bhikandaya Ratiya Bhikanda Vana Kevalangapa Siddhavana Ova Tatawa Yena Bhagavati Nupathingami Upathingami Dawa Bhagavata Viva Datawa Ekamanda Athati Ekamanda Thidakho Tadevata Bhagavata Gathaya Isabati Bahudeva Manutasa Mingalandi Asindayo Akinga Manandota Nambyuhi Mingala Modaman Adevana Sa Balana Bandita Ninsa Devana Buza Sa Buza Liana Eda Mingala Modaman Padi Rupa Ditawa Dosa Bobesa Kata Bonyada Ada Dhamma Banidi Sa Eda Mingala Modaman Bahudesinsa Debisa Vineyosa Dudekito Duva Didasa Yawasa Edam Mingala Modaman Mada Bidu Bhatana Buddha Darada Dingo Anagula Sagamanda Edam Mingala Modaman Dhanisa Dhamasariyasa Nyadaganisa Dingo Ana Wazani Kamani Edam Mingala Modaman Arati Virati Baba Misa Banasa Dayamo Abama Dosa Dhamedu Edam Mingala Modaman Karawosa Nivadosa Dandotisa Gadenyuta Kalina Dhamadhavanang Ida Mingala Modaman Kandisa Dovasa Dada Dhamana Nisa Dadanang Kalina Dhamadha Kisa Ida Mingala Modaman Dabosa Bhimasari Yensa Ariya Dasana Dadanang Nivana Desi Giriyasa Ida Mingala Modaman Paudata Loka Dhamehi Saitan Yatana Kampati Adhoka Virazan Khema Eda Mingala Modaman Eda Didani Gatawana Dabata Mabarazita Dabata Dotenggisandi Dandeta Mingala Modaman Mingala Dota Nithitan